Inut Mensing Tokbi pu sarmat arta kangduk animsopi aphan chokat ponjui. Cholangrem a-video kaviral det ajok banghini ariso atum kachingnang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Inut KPLT klembangphu Mensing Tokbi Balipathar asor apiso aso kedotang abangphu Diphu Birla Gate Ram Teron arong Teron hem pen arta kejumhek ningkan 15 animsopi aphan lamthu lamdok lapen kether kehap pen Jangmi puni phai 11 aningve chokat ponjui. Nimsopi asarpi inut hemepi asomar banghini vet. Arloso inut lapen pinsoso inut. Pinsoso abang et normal hoi. Lasi laso animsopi aphansi ajat asai ta che-akhalo. Bonta lasonji pu mathathe. Laso aputhak asarpi pen Karbi Anglong SP along FIR pidamlo. Asarpi pen kapachini pon atengke Mensing Tokbi aphan ke abong asonsi chekam ponlo. Athe neli ta Timungpi pusi nangpachini pon. Lapen Mensing Tokbi pen nimsopi asarpi atum abong ajirpo lo. Abong ajirpo pu pen alanglitum hem vangsi chingki chethan bomlo. Lasonsi nimsopi pen ta phone pen chingki chethan bomlo. Mensing Tokbi abang nimsopi ahem tetplutsi kether kehap ta batai batailo pusi asarpi pen than nangpachini pon. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an ta laso animsopi aphan nangkiri pidunji aphan pherangke amei along choningri pon. Tame neli chipu, nangchethan kangtung abang lapu henlo. Neli sopi, neli kesung alam, neli sopi arta ningkan 15 vet lang. Non May 11 lote arnisi alang matric exam ketokdunji a-oso. Laphan inut Tokbi sangho, Mensing Tokbi pu, alangli sarmar amonit, apiso do aso do amonit, meme hinano choklem tap choklem phru amonit nangponpidetlo, atumi anong de, atumi dik. Lasi neli pu-i abangke, neliphan lason angpasung, lason neliphan nangpaduk, laso aputhak neli nanglitum aphan nangchoningri ke, mane rat aphan pusitame nangchoningriji. Lason amonit pen nangpajokpi tha, prapjin pen neliphan, lapen ke laso amonit aphan ason son sodak pen nangsaipi tha pusi neli nangchoningriji pu. Athema neli son kepho ke mo komane ahem asopi sitame lason phorok tahai. Komane ahem adon kaprek ahem asopi sitame lason phonangkok tahai. Mo aphrang neli sonthot kepho, sonthot majok ahem tame, majok asopi tame phonangne pusi neli pu-i pu. A-osomar tame kedo-o kali, inutvet, neli sopi inutvet, neli sopo do akibi pinsoso, la sitame meme mane abnormal. Neli ke laphansi ajat ta kachiki, soso so-arlo aphansi, me hingno pusitame neli mo sitame kachikiji, kacho akhai pu ta la inutvet neli ke. Apsar apo le kedo ta kali, apo ta avelo, lasi neli ke kesung thektiklo. Nanglitum majok sitame ma rat atum sitame neliphan lason ke nangcherapdun-ik tha. Akether kehap ke batai isi kali, batai hini kali, dopik hangja, aphong dopik. Phone pen nangtherdet, alang methang abang kereng lapu nangpudet. Anpen hem nangkangplong sitame, hem nangluthur, hem arlo an nangli bedroom an nangluthur, nangkiri ta dolo, soso aphan. La phone dengdedet pu ajoine pen, non nithom niphli aphrang het alam lo lake, rong angbong nanglut choksi, hem rong asar sitame do, sitame lahai atum aphan tame langplotsi, nanglut choksi, nangchoklem lata klemlo. Lapen det pen nini nithom aphi pen ke, hem arlo pen masi soso aphan, bathroom kedam along pen masi pondetlo. Ning chiklo jon pho throk lason kedopo kachingkrin. Lapen kachingki long abangke phone pensi kachingki long chengbom. Neli ta labangke kachingki ke ahokpet chinidunde, koson pen tong latum kachingki longpop ne, koson pen tong latum kachepachinilo ne. Aphrang ke. Pine pine. Do puke lapulo, nang pen ne kachingki, itum phone kachingki, SMS che-text, itum kachetong alam an ne. Nang jongsi ba akaprek matha, akaprek nangpai alam charju, mane anut kaprek alam charju pute ne lahai nang viral pilapji pusi kipupu dhom, arni ke-ong pen ta. Ma laso kaphere ta dokok a-oso, athema arta kejum lang, Ajat le than ta choklang la anarta ke pu amatsi lahai ke phere ta thapthot ani. Lapen pensi a-oso abang lason pini arni jo lapu pinaklo. Chetheklongledetlo nelitum. Hem pen amatsi bang bang klutsi, hem pen amatsi nangkahum pipon lake kidnap pusi pu-i neli ke. Kopali Pothar pu kachethan ke. Ta Kopali Pothar pu ta arong abang neli ahokpet kosonsi chinine amen arong amen abang ke. Neli mu, neli bong akibi pinsoso. Hala pensi latum kachijini pu, jirpo pusi pu. Aphrang arni ke-ong pen ta, lake nelitum chinidunde. Neli ta bang hem leroklo amatsi lahai abang chotarlidunde. Non aphi si nangchethan, nelitum si chijini jirpo, laso pen la ajoine si kevang abang. Neli pu thekthe. Ajat ta chak chinine, chinine si neli ke kadokave rat angno sitame neli ke nangchethan ma nangcheparjulo. Neli sopi non hem pensi nangponpidetlo apot neli ke konatsi nangbipipone, habit haram tong bipone, konat tong kekarlin ta pone, bang ahom parok hem tong bilone, mate dak along tong Karbi Anglong tong avedetlone, konatlone neli chinine, tame neli non sungpiklo. Laso so neli thangta chematha thekthedetlo. Do pusi pu KPLT damo. Anke KPLT pu ta kosonne hini dokok pusi latum kechipu. Laso hini dokok angbong along pen la non aphi surrender atum pusi kipu. La-an abang neli chinidun o-e. Kedamtang ningkan 2020 aningkan Matijong niphai 29 arni West Karbi Anglong Kheroni Police Station kaparlo penangtang Bagisa Dubey arong inut arta ningkan 15 osopi aphan Surja Natha Chauhan lapen Ramsik Chauhan atum cholangremdetlo. Laso aphi lam pangsamrilo. Bonta kacholangrembom ahut video selamdetsi viral detlo. Laso video penang an chethangpluplo. Kephovek asarbura lapen ahem asor atum kachetherak amat hong anta barnudaklo. Kephovek asarbura lapen ahem asor atum Kheroni Police Station along lamhoi pidamlo. Date 30/2021/36(5) DA IPC RCO section POCSO 6/167 AIT Act pabonponsi jail thapponthotlo. Ta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.